si Bauti está con la misma remera, no te bañas. No, gente, estoy haciendo 2 videos en un día. Bueno, gente, hoy les traigo algo espectacular que va a ser probando cosas picantes. Como ven, ají, esta salsa, que es una salsa mexicana. Y estoy con 2 invitados especiales. Otra salsa más. Y por último, pimientos blancos. Bueno, gente, hoy estoy con 2 personas especiales, Alex y Miki, que estuvo en el video pasado grabando. Bueno, gente, yo decidí hacer este video porque Alex, él nació en México. Cuando Miki se había ido a vivir 2 años, él se fue a vivir 2 años a México, pero nació acá. Entonces, cuando vivían allá, nació Alex, que es mexicano. Y bueno, gente, a ellos no le hacen nada la cosa picante, pero a mí me matan. Chicos, ¿vamos con el video? Sí. Vamos. Bueno, Miki, ¿con qué salsa empezamos? Empezamos primero con la salsa de habanero dulce, que es la menos picante. Ahí está. ¿A vos te gusta, Alex? A ver, primero el Bauti. Bueno. Así. Yo solo una gotita, porque yo lo probé antes. Bueno. Sabe a miel. Para vos, sabe bien dulce. Pon el dedo así, abajo. Espera, pero todavía no. Pon el dedo así. Así, mira. Nada picante. Pon el dedo así. Vale. Uy. Delicioso, pero nada picante. Pon el dedo así. Vos, así. Aquí quiero otro. Mira. A la 1, 2, 3. Es amarga, no picante. No es tan picante, pero es picante. No me sabe ni un poquito picante. Es muy rico. Porque se llama habanero dulce. ¿Y por eso no pica nada? Sí. No pica. Bueno, ahora con la segunda. No, esa no. Ahora tiene la pimienta. ¿El ají o la pimienta? La pimienta. No, la pimienta. Bueno, Bueno, agarramos un granito y lo ponemos en la boca. Mira. Ay, qué asco. Esto pica mucho. Ya. Pica. espérate, no me pica todavía. Oh. Me pica la lengua. Pica. Me pica la lengua, pero solo un poquito. Salsa. Me pica un poquito la lengua. Me está picando un poquito la lengua. ¿A vos, Miki, te pica? ¿Tú qué crees? ¿Ah? ¿Tú qué crees? ¿Que no? Ajá. No me está picando tanto. Aunque sí es amarga. Mira, así. me pica. Están acostumbrados a comer esto. Yo no. Mira, así que voy a comer. Somos pro. Pica. ¿Hay agua? No, es reto sin agua. Ay, no. Sí, es Bueno, de dulceado. Ahora el segundo reto es el ají molido. Mi favorito. Pero yo me voy a morir. Bueno, en la última es esta. Espera que saco primero yo. De que quiero comer mi cosa. Ay, no puedo. ¿Por qué? Primero, pero a la cuenta de 3 nos ponemos toda la boca. Así, mira. Saque. Comer. Ahí tengo. Mira. Yo soy más extremo, cuando me pongo algo así. Un poco más porque sos extremo. Yo te pongo, a ver. No, así. Toma este poquito. Mira. A la cuenta de 1. Ya me lo puse en la boca. 2, 3. Me pica solo un poquito más la lengua. Así me pica ahora. Pica un poquito más de la pimienta. Ahora, No pica tanto, según yo. Pica. Ay, y la última, que es la que te mata. Te mata. Pero yo no le probé, así que no digo nada. Ahí dice, te mata. muy picante. Eso es lo que está de ver la cámara. No, pero cuando en el video, nosotros lo vemos al revés, pero en el video se ve muy picante, dice. Y bueno, gente, vamos a cortar un ratito porque esta salsa nos va a matar. Y bueno, ya venimos. Bueno, gente, vamos con la última salsa. Ay, que yo me voy a morir, me va a agarrar 3 veces un infarto.
Ahí está. Y bata. Y bueno, ay, qué feo. Jalapeño, lo peor que puede existir. Bueno, no, porque guaso es Son más picante. pequeños. Eso es el- Es la cuarta salsa No, está hecho el cuarto chile más picante del mundo. es el cuarto del mundo. Pon el dedo para abajo, así no se te cae. Ahí está. A la cuenta de 3, 2, 1 ya. No me pica mucho. No, no me está picando. Ahora me pica poquito la lengua. Ay, ahora sí. ¿Aún no te pica? Soy el dios del picante. No me está picando tanto. Como Mickey es muy extremo y es el crack de los picantes, va a probar más. Sí. Ahora, pero pones mano así. Así. Abrí. Ahí bien. Ahí está bien. Le vas a pasar un lengüetazo. Miren, espera. Miren todo lo que le puse. Le voy a pasar un lengüetazo. 3, 2, 1. Miren. Uy, gente, yo también soy el rey de lo picante, así que miren, me puse más que él. Miren. Se va a morir así. Se va a morir. Miren. Se mata. No te tomes. ¡Tómate todo! No te lo tomaste todo. Y por eso te morís. Te morís. Adiós. Adiós. Nos esperamos que Bauti venga. Y seguimos. Mientras esperamos. Esperad. Bueno, gente, tuve que tomar muchas cosas, es más, ahora estoy tomando manados porque me mató. Él no tomó nada y no sé cómo hace el chico para que no le pique. No sé si está acostumbrado o qué, No estoy acostumbrado. ¿no? No. Dame. Simplemente tengo lengua de acero. Ah, No va a tener lengua, no sé. En serio, obviamente. Si no serías el hombre piedra. No. Después ponerlo en tu otro video, si todo fuera literal. Parte 2. bueno, gente, Más. quiero que Miki, si está por poco, cuando le regalen su compu, se va a hacer un canal de YouTube. ¿Y cómo se va a llamar? El dúo de los cracks. Que va a ser Leo y Miki. A lo mejor no sabemos si va a ser ese nombre, pero yo en otro video le voy a decir bien el nombre. Están pensándolo ahora. Bueno, gente, no todo que yo quiero. Si les ha gustado, denle like. Le voy a dejar like para acá, así que déjenle like. Compártanlo con sus amigos y si quieren más videos con ellos, quieren que le den like y que se suscriban. Cierto. Le quiero mandar un saludo a Leo López, a Lionel Sánchez, a Bruno Camel, a Miquel Astelio, que es él, a Alex Stelio, que es él, Estello es Espinosa. Alex Espinosa, y bueno, gente, ¿cómo? Y a Cristi Balse, y a Agustina Piera. Entonces, y a Ari Venturini. Aunque no veo los videos, pero bueno. Así que dejen like, suscríbanse y nos vemos la próxima. Bye. Cerralo todo así. Ay.